Strasburgda havfsızlıq tedbirleri eñ yüksek seviyege arttırıldı. Şeerniñ merkezinde polis ve askerler devriyecilik ete, bala bağçaları ve başlanğıç mektepler qapalı. Böyle tedbirler tünevin aqşam yarmalıq yanında 29 yaşındaki Şarik Şeket etken atıştan soñ ilân etildi. Atış neticesinde üç adam elâk oldı, daa 13 yaralandı. Tafsilâtlıca mühbirimizniñ levhasında.